Dzień dobry Państwu, nazywam się Ewa Łojkowska i jestem w Uniwersytecie Gdańskim koordynatorką projektu Modifying Institutions by Developing Gender Equality Plan, realizowanego w ramach programu Horyzont 2020. Badania prowadzone w ramach tego programu wykazały, że wielu pracowników i pracownic naszego uniwersytetu ma ciągle pewne wątpliwości co do tego, jakie wymagania stawiane są osobom ubiegającym się o stopień doktora habilitowanego. W związku z tym postanowiliśmy zaprosić pana profesora Grzegorza Węgrzyna, przewodniczącego Rady Doskonałości Naukowej, naszego pracownika, a równocześnie lidera projektu Mind the Gap, do wygłoszenia wykładu, który pozwoli na przybliżenie wymogów, które stawiane są osobom ubiegającym się o uzyskanie stopnia doktora habilitowanego. Pan profesor jest osobą najlepiej predestynowaną do takiego wykładu, ponieważ poza tym, że obecnie jest przewodniczącym Rady Doskonałości Naukowej, przez wiele lat był przewodniczącym i recenzentem Centralnej Komisji do Spraw Stopni i Tytułów i wielokrotnie recenzował wnioski profesorskie. Tak jak powiedziałam, często właśnie brak znajomości wymogów, brak pewności powoduje, że te wnioski nie są składane. Z naszych badań wynika, że ta niepewność jest zwykle większa w przypadku kobiet niż mężczyzn. Stąd nasz pomysł, aby po wykładzie pana profesora Węgrzyna pani doktor Magdalena Rzadkowska zadała mu kilka pytań, które myślę nurtują liczne osoby, które starają się o uzyskanie tego stopnia. Zapraszam Państwa na wykład. Dzień dobry. Dzisiaj chciałem powiedzieć krótko o postępowaniach habilitacyjnych, które zmieniły się w sposób istotny po wejściu w życie ustawy aktualnie obowiązującej, które są postępowaniami prowadzonymi w ramach przepisów ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce. Czego wymagamy od habilitantów, aby można było nadać stopień doktora habilitowanego? Kandydaci muszą posiadać stopień doktora. To nie jest nic nowego w stosunku do poprzednich wymagań. Natomiast kolejne wymagania, które wprowadziła ustawa z 2018 roku, są już nieco inne niż poprzednie wymagania, a w pewnych aspektach różnią się dosyć znacząco. Otóż jeśli chodzi o wymagania merytoryczne, to są to dwa główne punkty. Po pierwsze, od kandydatów do stopnia doktora habilitowanego wymaga się posiadania osiągnięć. Tu zwracam uwagę na liczbę mnogą, co najmniej 2 osiągnięcia, stanowiących znaczny wkład autora w rozwój danej dyscypliny. W tym co najmniej jedno z tych osiągnięć musi być w postaci monografii lub cyklu powiązanych tematycznie artykułów. Ta lista jest nieco dłuższa i ona ma zastosowanie głównie w naukach technicznych oraz w dziedzinie sztuki, natomiast w większości przypadków jednym z tych osiągnięć musi być monografia lub cykl powiązanych tematycznie artykułów. Zwracam na to uwagę dlatego, że w poprzedniej ustawie mówiło się o głównym osiągnięciu habilitacyjnym. W tej chwili ustawodawca nie wyróżnia już, które z tych osiągnięć jest główne, czyli trzeba mieć co najmniej 2 osiągnięcia stanowiące znaczny wkład autora w rozwój danej dyscypliny, ale jedno z nich musi być monografią lub cyklem artykułów. To jest ważne, dlatego że ta nowa ustawa nie wymaga już od kandydatów innego rodzaju osiągnięć, na przykład osiągnięć dydaktycznych czy organizacyjnych. W tej chwili nie są to już kryteria, które decydują o pozytywnym lub negatywnym zaopiniowaniu takiego wniosku. Co jeszcze ważne, w porównaniu do poprzedniej ustawy, ta obecnie obowiązująca zniosła ramy czasowe. Otóż poprzednia ustawa mówiła, że to główne osiągnięcie habilitacyjne musi powstać po uzyskaniu stopnia doktora. W tej chwili ten rygor czasowy został absolutnie zdjęty, to znaczy ustawa nie precyzuje, kiedy te osiągnięcia miały powstać. A zatem można sobie wyobrazić sytuację, że jeżeli ktoś na przykład podczas wykonywania pracy doktorskiej brał udział w 2 projektach i rezultaty jednego z nich stanowią rozprawę doktorską, to rezultaty
tego drugiego projektu mogą jak najbardziej stanowić jedno z osiągnięć habilitacyjnych. Czyli nie mamy już tych ram czasowych, natomiast pamiętajmy, że ocenie podlega cały dorobek i w nim trzeba wykazać więcej niż jedno osiągnięcie stanowiące znaczny wkład autora w rozwój danej dyscypliny. Drugi wymóg merytoryczny jest zupełnie nowy i wiele osób nie zdaje sobie nawet sprawy z jego istnienia, nie czytając ustawy, a on jest bardzo ważny, dlatego że to jest wymóg ustawowy, który musi być spełniony, aby mógł być nadany stopień doktora habilitowanego. Jak brzmi to nowe wymaganie? Otóż od habilitantów oczekuje się wykazania się istotną aktywnością naukową w więcej niż jednej uczelni lub jednostce naukowej. Oznacza to, że ustawodawca wymusza w pewien sposób mobilność naukową. Jeżeli mówimy o istotnej aktywności naukowej w więcej niż jednej uczelni lub jednostce, to musimy sobie zdawać sprawę, że warunku tego nie spełnia na przykład współpraca z innymi jednostkami naukowymi, polegająca na tym, że habilitant przez cały czas pracuje w jednym miejscu pracy i wykonuje swoją część badań, a jego współpracownicy pracują w innym miejscu pracy i wykonują inną część, a potem te wyniki są łączone i publikowane. Oczywiście taka współpraca jest bardzo cenna i ona może stanowić jedno, czy obydwa, czy więcej osiągnięć naukowych, aby spełnić punkt pierwszy wymagań, natomiast nie spełnia ona wtedy tego drugiego warunku, czyli aktywności naukowej w więcej niż jednej jednostce. Czyli, aby spełnić ten warunek, najlepiej jest odbyć staż naukowy, albo zmienić miejsce pracy, albo wykonywać jakąś aktywność naukową, istotną aktywność naukową na rzecz innej instytucji. Ale nie spełnia wymagań taki kandydat, który od początku swojej kariery naukowej pracuje w jednym miejscu, w jednej szkole wyższej lub innej instytucji naukowej i cały czas pracuje na rzecz tej jednej jednostki. To jest bardzo ważne, bo jest to wymóg ustawowy, który musi być spełniony. Postępowania habilitacyjne prowadzone są przez tak zwane podmioty habilitacyjne, czyli jednostki posiadające uprawnienia do nadawania stopnia doktora habilitowanego. I co istotne, o ile w poprzednich wszystkich ustawami było nierozerwalnie połączone rozporządzenie ministra mówiące o szczegółowym trybie postępowań, to obecna ustawa scedowała całkowicie ten obowiązek określenia szczegółowych przepisów na podmioty habilitujące. Czyli teraz to same uczelnie bądź instytuty, które mają uprawnienia do nadawania stopnia habilitowanego, określają szczegółowe przepisy, czyli chociażby określają to, w jaki sposób podejmowane są uchwały. Czy głosowaniem jawnym, czy głosowaniem tajnym. Czy uchwały są podejmowane większością zwykłą głosów, czy większością bezwzględną. A to może mieć bardzo duże znaczenie, dlatego że większość zwykła oznacza, że wniosek uzyskuje poparcie, jeżeli głosów za jest więcej niż głosów przeciw. Głosy wstrzymujące wtedy się nie liczą. Natomiast większość bezwzględna oznacza, że aby wniosek zyskał poparcie, liczba głosów za musi być większa niż suma głosów przeciwnych i wstrzymujących się. A zatem w takim przypadku głosy wstrzymujące się tak naprawdę są nieodróżnialne w efekcie końcowym od głosów przeciwnych. I to jest bardzo ważne, dlatego że również te regulaminy wewnętrzne powinny odnosić się do sposobu podejmowania uchwał przez komisje habilitacyjne. Pamiętajmy, że komisje habilitacyjne powoływane są w tej chwili przez podmiot habilitujący. One są 7-osobowe, ale 4 z tych 7 członków komisji wyznacza Rada Doskonałości Naukowej. W tym Rada Doskonałości Naukowej wyznacza przewodniczącego komisji i 3 recenzentów. Natomiast jednostka, po to aby powołać całą komisję, musi dodatkowo wyznaczyć sekretarza komisji, jeszcze jednego recenzenta i członka komisji habilitacyjnej. Nowością w
w porównaniu do poprzedniej ustawy jest również to, że komisja habilitacyjna może przeprowadzić kolokwium habilitacyjne. Z tym, że kolokwium jest obowiązkowe w naukach humanistycznych, społecznych i teologicznych. W innych dziedzinach naukowych to kolokwium jest fakultatywne i czy ono zostanie przeprowadzone, czy nie, zależy od decyzji komisji habilitacyjnej. Oczywiście takie kolokwium podlega również ocenie i jest jedną ze składowych, na podstawie których komisja habilitacyjna podejmuje uchwałę. Ta uchwała komisji habilitacyjnej jest niezwykle ważna, gdyż zawiera opinię w sprawie nadania stopnia doktora habilitowanego. To głosowanie z zasady jest jawne, ale jeżeli kandydat bądź kandydatka zażyczy sobie głosowania tajnego, to oczywiście komisja habilitacyjna przeprowadza głosowanie w trybie tajnym. Natomiast, co jest nowością i bardzo ważnym elementem tej oceny, to to, że opinia komisji habilitacyjnej nie może być pozytywna, jeśli co najmniej 2 recenzje kończą się negatywnymi wnioskami. A zatem ważność recenzji niesłychanie wzrasta. Przypomnę, że poprzednio komisja habilitacyjna nie była zobligowana głosowaniem jakimkolwiek, niezależnie od tego, jakimi wnioskami kończyły się recenzje. To znaczy, mogło być tak, że przy wszystkich pozytywnych recenzjach głosowanie było negatywne, albo przy wszystkich negatywnych głosowanie mogło być teoretycznie pozytywne. Teraz ustawa wyklucza taką możliwość, ale tylko w jedną stronę. To znaczy, jeżeli co najmniej 2 recenzje są negatywne, to opinia komisji nie może być pozytywna. W odwrotną stronę to nie działa. To znaczy, przy wszystkich pozytywnych recenzjach w dalszym ciągu komisja ma możliwość negatywnego zaopiniowania. To z kolei ma kluczowe znaczenie do podjęcia uchwały w sprawie nadania stopnia doktora habilitowanego przez podmiot habilitujący. Dlatego, iż to podmiot habilitujący, Rada Naukowa tego podmiotu decyduje, czy nadać, czy nie nadać stopień doktora habilitowanego kandydatowi bądź kandydatce. Natomiast podmiot habilitacyjny jest zobowiązany odmówić nadania stopnia doktora habilitowanego w przypadku, gdy opinia komisji habilitacyjnej jest negatywna. A zatem negatywna opinia komisji habilitacyjnej jest wiążąca dla podmiotu habilitacyjnego. I to jest wiążąca niezależnie od przyczyny. Czy były to 2 negatywne recenzje, czy też recenzje były pozytywne, albo na przykład tylko jedna była negatywna, a jednak komisja uznała, że nie poprze tego wniosku. W każdym przypadku negatywnej opinii komisji habilitacyjnej taka negatywna opinia jest wiążąca dla podmiotu habilitującego. I znowu działa to tylko w jedną stronę, mianowicie jeżeli opinia komisji habilitacyjnej jest pozytywna, to podmiot habilitujący ma możliwość nadania albo odmowy nadania stopnia doktora habilitowanego. Natomiast jeżeli taka sytuacja ma miejsce, to znaczy jest odmowa nadania stopnia doktora habilitowanego, to od takiej decyzji kandydat bądź kandydatka może odwołać się do Rady Doskonałości Naukowej, przedstawiając argumenty, dlaczego nie zgadza się z tą decyzją. Tutaj uwaga, nie ma możliwości odwołania się od uchwały komisji habilitacyjnej. Można odwołać się tylko od uchwały podmiotu habilitującego, nawet jeżeli zdaniem kandydata komisja habilitacyjna popełniła błąd, to może się odwołać tylko od tej ostatecznej uchwały. To jest o tyle ciekawa sytuacja, że w obliczu tego, że przy 2 negatywnych recenzjach komisja habilitacyjna nie może podjąć innej uchwały jak niepopierającej wniosek, w dalszym ciągu od takiej uchwały można
się odwołać, tylko nie od uchwały komisji habilitacyjnej, ale od konsekwencji tej uchwały, czyli odmowie nadania stopnia przez podmiot habilitujący. Wydawałoby się, że to jest w zasadzie niezasadne czy niemożliwe? Otóż niekoniecznie. Wyobraźmy sobie przypadek, że te dwie negatywne recenzje były wadliwie sporządzone, a mimo to przyjęte przez podmiot. Na przykład recenzenci zastosowali kryteria z poprzedniej ustawy. W związku z czym taka recenzja jest prawnie wadliwa i jeżeli na takiej podstawie była odmowa poparcia wniosku przez komisję habilitacyjną, bo musiała być, bo formalnie te recenzje były negatywne, podmiot habilitujący musiał w takim razie podjąć decyzję odmowną, ale w dalszym ciągu kandydat może wskazać, że te uchwały były wadliwe. I wtedy jest szansa oczywiście na pozytywne rozpatrzenie takiego odwołania. Na to warto zwrócić uwagę, że od każdej decyzji przysługuje odwołanie. To jest o tyle ważne, że w przypadku odmowy czy uprawomocnienia się decyzji o odmowie nadania stopnia doktora habilitowanego z ponownym wnioskiem kandydat bądź kandydatka może wystąpić dopiero po 2 latach. Ustawa daje pewną możliwość, to znaczy w przypadku znacznego powiększenia dorobku naukowego ten okres może zostać skrócony do 1 roku, ale zasadą jest 2 lata. Co więcej, należy zdawać sobie sprawę, że każdy kandydat, czyli każda kandydatka ma prawo złożenia wniosku o umorzenie postępowania. I taki wniosek powinien być pozytywnie rozpatrzony, niezależnie od tego, na jakim etapie został złożony, ale jeżeli wniosek o umorzenie postępowania zostanie złożony już po powołaniu komisji habilitacyjnej, to w dalszym ciągu obowiązuje ta karencja 2 lat. Czyli po takim umorzeniu postępowania kandydat bądź kandydatka może złożyć kolejny wniosek dopiero po upływie 2 lat. Te uprawnienia do złożenia wniosku o umorzenie postępowania wynikają m.in. z tego, że postępowania o stopnie i tytuły naukowe aktualnie podlegają kodeksowi postępowania administracyjnego. Stąd też możliwość złożenia wniosku o umorzenie postępowania na każdym etapie procedury, z tym, że konsekwencje tego, tak jak powiedziałem, mogą być różne, na przykład zaistnienie tej karencji 2-letniej przed kolejnym postępowaniem. Również kodeks postępowania administracyjnego mówi, że ponieważ językiem urzędowym w Polsce jest język polski, to wszystkie dokumenty muszą być sporządzone w tym języku. Publikacji nie trzeba tłumaczyć, ale już wszystkie dokumenty typu autoreferat, typu życiorys, jeżeli są złożone w języku angielskim albo innym niż polski, to muszą być również złożone w języku polskim. Spotykamy się z tymi problemami, dlatego iż coraz więcej naukowców pochodzących spoza Polski, a pracujących w Polsce, nie znających języka polskiego, chce składać wnioski habilitacyjne, ale niestety nie wystarczy złożyć taki wniosek na przykład w języku angielskim. Dokumenty muszą być złożone również w języku polskim. Jeżeli nie ma możliwości, aby sam kandydat czy kandydatka złożyli takie dokumenty, muszą one być przetłumaczone przez tłumacza przysięgłego. To samo w przypadku zagranicznych recenzentów. Recenzje również muszą być tłumaczone przez tłumacza przysięgłego, jeżeli są sporządzone w języku innym niż język polski. Również kodeks postępowania administracyjnego mówi, że kandydat lub kandydatka może mieć pełny wgląd do na przykład recenzji, które spływają, natomiast może ten wgląd być ograniczony na przykład do tego, aby kandydat bądź kandydatka zapoznał w miejscu urzędowania podmiotu habilitującego, czyli nie ma obowiązku wysyłania tych recenzji, ale każdy może przyjść i w biurze zapoznać się z recenzjami. W szczególnych wypadkach podmiot habilitujący może odmówić prawa do wglądu w dokumenty, jeżeli jest to uzasadnione dobrem postępowania, ale wtedy musi taką odmowę wydać w formie uchwały, czyli Rada
danej jednostki musi podjąć uchwałę o odmowie dostępu do danych dokumentów. Na koniec chciałbym Państwa zachęcić do odwiedzania stron Rady Doskonałości Naukowej www.rdn.gov.pl, gdzie znajdują się różne bardzo przydatne materiały, jak na przykład poradniki dotyczące postępowań habilitacyjnych, poradniki dla recenzentów, to samo zresztą w przypadku wniosków i procedur profesorskich. Ale habilitanci, habilitantki i podmioty habilitujące zapraszamy do korzystania z tych materiałów, dlatego że tam szczegółowo wyjaśnione są wszystkie i przepisy prawne i jak należy je interpretować w postępowaniach habilitacyjnych. Znajdują się tam również przykłady protokołów, przykłady uchwał komisji habilitacyjnych, z których zachęcamy do skorzystania. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i witam naszego gościa, profesora Grzegorza Węgrzyna, który zgodził się poświęcić nam czas, aby odpowiedzieć na najbardziej nurtujące osoby z doktoratami pytania. Bo przed nami, ja też do tych osób się zaliczam, taka dosyć ważna decyzja, czy po ostatnich zmianach, jeśli chodzi o kariery w nauce, habilitacja dzisiaj jest rzeczywiście potrzebna. To znaczy, czy powinnam się o nią ubiegać? No, oczywiście ustawa obecnie obowiązująca zniosła wymóg habilitacji jako niezbędny do kontynuacji zatrudnienia na stanowisku adiunkta. W tej chwili ustawowo tego wymogu nie ma, natomiast poszczególne uczelnie, które teraz mają dużo większą autonomię w tym względzie, mogą takie wymagania oczywiście mieć w stosunku do swoich pracowników. Kiedyś musiały, teraz mogą. Natomiast co daje w tej chwili habilitacja, no to przede wszystkim uprawnienia do prowadzenia prac doktorskich w charakterze opiekuna i promotora. Do tego w dalszym ciągu potrzebna jest habilitacja, oprócz tych wyjątków, kiedy tytuł profesora nadawany jest osobom bez habilitacji, ale to są wyjątkowe sytuacje, na przykład dla osób, które powracają z zagranicy, gdzie pracowały długi czas i kierowały tam zespołami badawczymi i mają wybitne dorobki naukowe. Natomiast to są przypadki szczególne. Z założenia habilitacja jest wymagana do tego, aby prowadzić w charakterze promotora prace doktorskie. No i w ten sposób oczywiście rozwijać się naukowo i te uprawnienia zresztą też w wielu jednostkach, uczelniach, w wielu instytutach są w dalszym ciągu kultywowane w sensie takim, że na przykład tylko osoby ze stopniem doktora habilitowanego lub tytułem profesora mają prawo głosować w sprawach stopni naukowych i wielu innych na radach danych jednostek. Czyli to już nie ustawa, ale poszczególne uczelnie czy poszczególne instytuty mają prawo takie ograniczenia czy takie wymagania wprowadzać i w wielu przypadkach one w dalszym ciągu istnieją. Także to, że ustawa nie wymaga habilitacji, nie znaczy jeszcze, że ta kariera naukowa bez habilitacji jest łatwa w każdej jednostce. Dziękuję bardzo, no ale rzeczywiście taki wiszący gdzieś nad głową czas, który kiedyś wyznaczał rytm osiągania kolejnych stopni naukowych, trochę się zawiesił. I z mojej perspektywy habilitacja i ubieganie się o nią jest też takim momentem bardzo autonomicznej decyzji, gdy już nie nasz promotor czy promotorka, jak to było z doktoratem, mówi: jesteś gotowy albo jesteś gotowa, tylko gdzieś samemu pewnie trzeba zakwalifikować własne osiągnięcia jako te osiągnięcia. Czy widać jakieś kłopoty, obawy, problemy, które po zmianie ustawy stają przed kandydatami i kandydatkami? No oczywiście takie dylematy zawsze będą, no bo prowadzenie prac naukowych to proces ciągły, w związku z czym w którymś momencie musimy powiedzieć sobie: tak, to już jest mój dorobek, nadaje się na habilitację. Ja bym tu powiedział, że to dobrze, że te ramy czasowe zostały zniesione, dlatego że tak naprawdę, patrząc na rozwój naukowy wszystkich pracowników
uczelni czy jednostek naukowych, zrobienie habilitacji nie powinno być celem samym w sobie. Tak? To, co powinniśmy robić, to jak najlepiej wykonywać pracę naukową i na pewnym etapie dojrzeć do tego, że nasz dorobek jest już wystarczający. Oczywiście pytanie, kiedy jest wystarczający, kiedy osiągnęliśmy takie wyniki, że możemy powiedzieć, że jest to istotny wkład w rozwój danej dyscypliny, bo tak to określa ustawa. Na pewno nie są to żadne parametry i Rada Doskonałości Naukowej, mimo że nie może narzucać podmiotom habilitującym ich własnych przepisów, to stanowczo odradza jakiekolwiek podejście parametryczne, to znaczy nie liczba publikacji, nie jakieś wskaźniki typu impact factor, nie indeks cytowań, czy jakiekolwiek inne parametryczne wskaźniki mają decydować o tym, czy dany dorobek nadaje się na habilitację, czy nie, tylko ocena merytoryczna. Co kandydat bądź kandydatka ma do pokazania merytorycznego, że to stanowi istotny wkład. Na czym polegają te osiągnięcia, co było takiego w nich ważnego, że można ubiegać się o stopień doktora habilitowanego. Na to trzeba zwrócić uwagę. No i oczywiście ten dodatkowy wymóg, z którym wielu kandydatów ma problemy, bo wiemy, że w Polsce ta mobilność naukowców nie jest duża, a ustawa wymaga. I zobaczmy, że ta ustawa wprowadziła to tak z dnia na dzień. To znaczy zdajemy sobie przecież sprawę, że zbieranie dorobku, który będzie naszym dorobkiem habilitacyjnym, to nie jest kwestia roku czy dwóch. To jest najczęściej dużo dłuższy okres i osoby po doktoracie nie miały pojęcia przed 2018 rokiem, że będzie wymóg istotnej aktywności naukowej więcej niż jednej uczelni bądź instytucji naukowej. On teraz się pojawił i jeśli ktoś wcześniej nie był na żadnym stażu, nie zmienił miejsca pracy, nie wykonywał żadnych prac na rzecz innej jednostki naukowej, no to może mieć problemy z wypełnieniem tego wymogu, a to jest wymóg ustawowy, którego żaden podmiot habilitujący nie może nie brać pod uwagę. No właśnie, w badaniach wśród naukowców i naukowczyń na Uniwersytecie Gdańskim, które prowadziliśmy 2 lata temu w ramach programu Mind the Gap, pytaliśmy się o bariery w pokonywaniu tych kolejnych etapów kariery i tam mobilność okazała się takim, no muszę przyznać, kwestionowanym wymogiem. Wiele osób przecież w różnym momencie życia osobistego czy rodzinnego, różnie się dzisiaj takie losy rodzinne plączą, mówiło o tym, że jest on trudny, niesprawiedliwy, no i że tak jak i nauka, o co jeszcze za chwilę dopytam, ma płeć. Czyli uważa pan profesor, że po pierwsze pewnie nie ma co się bać tej mobilności, ale druga rzecz, trzeba na poważnie brać ją pod uwagę, to jedno pytanie, a drugie, czego możemy, jak pan profesor myśli, oczekiwać po instytucji, żeby nas tu w tym wspierała? Przede wszystkim musimy sobie zdawać sprawę, że ten przepis wymuszający niejako mobilność, on może nam się podobać albo nie podobać, ale musimy go przestrzegać, tak? To znaczy możemy to porównać do sytuacji, kiedy stoi znak ograniczenia prędkości do 30 km na godzinę. My możemy uważać, że on jest niesłusznie tam postawiony i można bezpiecznie jechać z dwukrotnie większą prędkością, ale jeśli przekroczymy, to musimy się liczyć z konsekwencjami tego, że dostaniemy mandat. Tak samo w tym przypadku możemy dyskutować, czy ten przepis jest słuszny, czy nie jest słuszny, czy dobrze dla nauki działa, czy wręcz blokuje niektóre osoby. Natomiast jest i dopóki istnieje, no to musimy go przestrzegać, dlatego że jeżeli wyobrazimy sobie, że komisja habilitacyjna albo później podmiot habilitujący nadałby stopień osobie, która nie spełnia tego kryterium, to jest kryterium ustawowe i w takim przypadku można się liczyć z konsekwencjami unieważnienia takiej decyzji o nadaniu stopnia doktora habilitowanego. Także czy nam się to podoba, czy nie, musimy ten przepis przestrzegać. Oczywiście kontrowersyjne było, kiedy on został wprowadzony, że tak jak powiedziałem, z dnia na dzień w zasadzie, no i że dla niektórych kandydatów, czy dla niektórych kandydatek faktycznie może być trudny do wypełnienia. Niemniej no tutaj rola też jednostki, uczelni, aby pomóc takim osobom. I to pomóc w różny sposób. Raz, żeby był system
gdzie kandydat bądź kandydatka mogą się poradzić kogoś, czy to bardziej doświadczonego kolegi, a najlepiej dziekana, czy prorektora, czy jakiejś osoby, na przykład w programie tutoringu, która doradzi, czy już ten dorobek jest na habilitację, a może właśnie pomoże w tej mobilności, która nie musi mieć przecież charakteru wyjazdu na inny kontynent. Tak? Ten warunek pracy naukowej i istotnej aktywności naukowej więcej niż jednej uczelni może być spełniony nawet przecież w obrębie jednego miasta. Mamy kilka uczelni, mamy kilka instytutów, w związku z czym tutaj możliwości są duże, ale takie doradzenie, taki mentoring, myślę, że tutaj ma dużo do zaoferowania, żeby takim osobom pomóc, żeby pomóc też nawiązywać współpracę, bo czasami przecież na przykład ten warunek może być spełniony, jeżeli bierze się udział w jakimś projekcie, w jakimś grancie, który jest realizowany na innej uczelni czy w innym instytucie i wtedy pracując na rzecz tej jednostki wypełniamy ten warunek. A to jest oczywiście tylko jeden z przykładów, natomiast warto się poradzić bardziej doświadczonych osób i można to robić niezależnie, ale tu podkreślam, że na naszej uczelni, na Uniwersytecie Gdańskim mamy ten program tutoringu, który właśnie między innymi temu jest dedykowany. Dziękuję, bo tu też bardzo w ramach projektu Mind the Gap i w ramach naszej Komisji do Spraw Odpowiedzialnej Nauki staramy się wspierać naukowców i naukowczynie, takie wsparcie organizując i tu Centrum Tutoringu i Dydaktyki bardzo nas w tym wspiera. No ale podsumowując, czy jest jakiś minimalny czas albo minimalna ilość publikacji, projektów, które uznamy już za tą międzyinstytucjonalną, mobilną współpracę? Ustawa nie określa ani czasu, kiedy to miało nastąpić, ani długości takiej pracy. Jedyne, co określa, że ma to być istotna aktywność naukowa. W związku z czym tak naprawdę od komisji habilitacyjnej zależy, co uzna za istotną aktywność. To ważne, że to ma być aktywność naukowa, to znaczy tego warunku nie spełniają ci kandydaci czy te kandydatki, którzy na przykład wyjeżdżali nawet do innych jednostek czy za granicę, ale w celach powiedzmy dydaktycznych. Wtedy nie będzie spełniony ten warunek. Ewentualnie na przykład jeśli jechali na jakieś szkolenia po to, żeby się czegoś nauczyć, ale nie prowadzili badań naukowych, również nie spełnią tego wymogu, a zatem na to trzeba zwrócić również uwagę, natomiast nie ma tu znowu żadnych parametrów, to znaczy nie ma określonej długości, jak długo trzeba było pracować, trzeba mieć tylko istotną tą aktywność. Nie ma również powiedziane, kiedy taki ewentualny staż, czy zmiana miejsca pracy, czy praca na rzecz innej jednostki miała miejsce. To może być po doktoracie, może być przed doktoratem, może być w trakcie nawet studiów. Jeżeli ktoś wykonywał istotną pracę naukową w innej jednostce, to również spełnia ten wymóg ustawowy. Obserwujemy, zajmując się, a socjologowie i socjolożki też to robią, karierami kobiet i mężczyzn w nauce, czyli zwracając uwagę na perspektywę płci, obserwujemy wzrost liczby kobiet, które uzyskują habilitację. Jak pan profesor myśli, co takiego zmieniło się i w związku z tym, czy dalej i gdzie powinniśmy iść, żeby utrzymać takie tempo wzrostu? Tak, to można by powiedzieć, że im niższy etap kariery naukowej, tym więcej kobiet. To jest coś charakterystycznego, że na studiach widzimy przewagę kobiet. Na etapie doktoratu i habilitacji to się mniej więcej wyrównuje, a później wśród kandydatów mamy więcej mężczyzn do tytułu profesora niż kobiet, aczkolwiek to się ciągle zmienia. To znaczy widzimy wyrównywanie się tych proporcji, to jest bardzo pozytywne, że tutaj nie ma barier. Być może te bariery, o których mówimy, właśnie wynikają chociażby z przepisów, które widzimy, że na przykład o mobilność kobietom jest trudniej ze względów rodzinnych przede wszystkim niż mężczyznom i to może być jakaś bariera. No i na pewno ta rola społeczna właśnie kobiet, która była inaczej postrzegana jeszcze kilkadziesiąt, a nawet kilkanaście lat temu niż w tej chwili. Bardzo dobrze, że się to
zmienia, no bo jakiekolwiek bariery i różnice to są absolutnie nie na miejscu, w związku z czym to jest pozytywny efekt tego trendu, który tak naprawdę od zawsze powinien istnieć, a dla mnie to jest jeden z największych wstydów ludzkości, że powiedzmy ponad 100 lat temu kobiety w ogóle nie mogły studiować formalnie, tak? Dla naszej cywilizacji to jest bardzo niepochlebne. Natomiast to się w tej chwili absolutnie, przynajmniej w naszym kraju, zmieniło i tutaj już tych barier praktycznie nie ma, oprócz takich niezamierzonych, typu na przykład to wymuszanie mobilności, kiedy okazuje się, że w dalszym ciągu kobietom jest trudniej ten warunek spełnić. Przyjrzyjmy się naszej uczelni, która myślę nie tylko w związku z wymogami Komisji Europejskiej mówiącej o wdrażaniu planów równości płci, ale właśnie doceniając to, że rola tak mężczyzn, jak i kobiet jest w nauce ważna. Z perspektywy pana profesora, osoby mocno zaangażowanej w ewaluację nauki i w zmianę nauki, co moglibyśmy doradzić naszej instytucji, żeby myślała, naszemu Uniwersytetowi Gdańskiemu, żeby myślał, uważał, cenił i widział za najważniejsze w wspieraniu karier właśnie ten pryzmat płci mając na uwadze? Przede wszystkim znowu to doradztwo, ten tutoring bardzo pomaga, bo każdy jest w innej sytuacji. Trochę inne sytuacje będą kobiet, trochę inne mężczyzn, takie społeczne, tak? I każdy ma swoje problemy i w tym sensie trzeba by każdemu wskazać tą ścieżkę czy możliwości dojścia do jakichś kolejnych etapów swojej kariery. Dla mnie najważniejsze jest to łamanie barier. Jeśli są jakieś bariery, to trzeba je przełamywać, przekraczać albo obejść, żeby każdy mógł rozwijać się naukowo, jeśli tylko chce, bo to jest najważniejsze. Jeśli ktoś chce pracować naukowo, chce się rozwijać, to trzeba mu to umożliwić, biorąc pod uwagę różnego rodzaju sytuacje i na uczelni, i sytuacje życiowe, tak? Też nie możemy o nich zapominać, a więc nie tylko wymagać czegoś konkretnego, ale też dawać możliwości do rozwoju w różnych sytuacjach. Jeżeli na to zwrócimy uwagę, no to w zasadzie każdy, kto chce pracować naukowo, bo to jest podstawa, to znaczy musimy pamiętać, że nie będzie dobrym naukowcem nikt, kto chce pracować tradycyjnie od 8 do 15 i nic więcej. Tego się nie da. I to wiemy, że jednak aby być prawdziwym i dobrym naukowcem, no to musi być nasza pasja, to musi być chęć poznawania świata i rozwiązywania jego zagadek i wtedy możemy być dobrymi naukowcami, a wtedy stopnie i tytuły tak naprawdę same przyjdą. Bardzo dziękuję za słowa, myślę, dodające otuchy, bo gdzieś pewnie taka otucha i pewność siebie i to, że właśnie ktoś, instytucja, ludzie, promotorzy, tutorzy stoją za nami, no to taki ważny warunek tego, żeby myśleć o kolejnych krokach w karierze, więc bardzo panu profesorowi dziękuję. Mi profesor takiej otuchy dodał, czego i państwu życzymy. Dziękuję bardzo.